Yo nunca creí en el amor a primera vista. Pero joder. Cuando Héctor entró en esa sala de juicios en Murcia, supe que mi vida se iba a la mierda. Pensé que fingir era fácil. Que 3 años de sonrisas falsas y noches robadas me harían rico en ilusiones. Hasta que el metal chirrió y la sangre salpicó el parabrisas. ¿Sabes qué es peor que amar a alguien que te ignora? Descubrir que él también mentía. Y que el choque no fue un accidente, sino el fin de nuestra farsa compartida. El calor de Murcia en julio es como un puñetazo en la cara. Pegajoso y asfixiante. Pero nada comparado con el peso que llevaba en el pecho cada mañana al entrar en el despacho de Héctor. Yo era Cristian. 28 años. Con una carrera de derecho que valía lo mismo que un café frío, ni me calentaba ni me llenaba. Había aterrizado en ese bufete de abogados en el centro, cerca de la catedral. Porque necesitaba pasta. Y Héctor Ruiz era el tipo que todos temían y respetaban. Alto. Con esa mandíbula cuadrada que parecía tallada en granito murciano. Ojos grises como el cielo antes de una tormenta del Levante. Y un traje siempre impecable que gritaba, no me toques. Él dirigía el equipo con órdenes secas. Como si las palabras fueran balas ahorradas para el juicio. Yo. Su asistente personal desde hacía 3 años. Era el que recogía los casquillos, agendas. Cafés. Secretos. Al principio. Fingir fue mi salvavidas. En Murcia. Ser gay no es un escándalo como en los pueblos del interior. Pero en un bufete conservador. Con clientes de familias de terratenientes y banqueros viejos. Uno aprende a callar. Mi familia. Allá en el barrio del Carmen. Me había echado a los 18 cuando pillaron mis mensajes en el móvil. Eres una vergüenza. Cristian. Me dijo mi padre. Un mecánico con manos como mazos. Antes de cambiar las cerraduras. Mamá solo lloró. Y mi hermana pequeña me miró como si yo fuera un monstruo de las películas que veíamos juntos. Desde entonces. Sobreviví solo. Pagando alquileres con turnos en bares y soñando con un puesto fijo. Cuando Héctor me contrató. Vi la salida, un sueldo decente. Un jefe que no preguntaba por mi vida privada. Pero pronto. Fingir se convirtió en algo más. Empecé a mirarlo demasiado. A notar cómo su corbata se aflojaba al final del día. Revelando un triángulo de piel oliva que me hacía tragar saliva. Le inventé excusas para quedarme hasta tarde. Organizando expedientes solo para oler su colonia. Amaderada y cara. Cristian. Eres eficiente. Me decía él. Con esa voz grave que vibraba en mi espina dorsal. Eficiente. Como un puto electrodoméstico. Nuestra relación era un baile precario. Él. El abogado estrella que ganaba casos de divorcios millonarios y disputas por herencias en las huertas del Guadalentín. Yo. El que le pasaba notas durante las audiencias. Rozando sus dedos por accidente. En las pausas. Charlábamos de tonterías, el tapeo en la Plaza de las Flores. El calor que pudría las naranjas en los árboles. Una vez. Después de un juicio ganado. Me invitó a una copa en La Maraña. Ese bar escondido en la Vera Cruz donde la sangría fluye como el Segura. Brindemos por los impostores. Dijo él. Chocando su copa contra la mía. Yo reí. Pero por dentro temblaba. ¿Lo sabía? Sabía que yo fingía no desearlo. ¿Que cada noche en mi piso diminuto de Santa Eulalia me tocaba pensando en su nuca? No.
Héctor era hielo puro. Divorciado 2 veces. Sin hijos. Dedicado al trabajo como un monje al voto. Sus ex lo describían en los rumores del bufete como un cabrón emocionalmente ausente. ¿Y yo? ¿Idiota? Quería derretirlo. Pero la farsa crecía a grietas. En el trabajo. Me pedía favores que rayaban lo personal. Christian. Encárgate de mi madre este fin de semana. Dile que estoy en un juicio. Doña Carmen. Una viuda menuda con ojos de halcón. Me trataba como a un hijo perdido. Eres lo mejor que le ha pasado a Héctor. Me decía mientras pelábamos patatas en su cocina de alcantarilla. Yo asentía, mordiéndome la lengua para no confesar que la quería como a un padre. Que su frialdad me mataba a cucharadas. Fuera del despacho. Murcia me recordaba mi lugar. En las fiestas del bando de la huerta. Veía parejas besándose bajo las farolas. Y yo me escabullía al baño a fumar un cigarro. Odiando mi reflejo. Una noche. Ebrio en un after de la Fica. Besé a un turista inglés. Fue un error. Un bálsamo temporal. Pero al día siguiente. Héctor me miró raro durante la reunión matutina. ¿Todo bien? ¿Cristian? Tienes ojeras de marinero. Sonreí. Mintiendo sobre una gripe. Pero por dentro. El nudo se apretaba. Fingir amor por él, o lo que fuera que sentía, era mi armadura. Pero empezaba a asfixiarme. Los meses se volvieron un ciclo vicioso. Él me confiaba casos sensibles, un litigio por tierras en el Mar Menor. Donde el salitre corroe todo. Incluidas las almas. Yo redactaba informes hasta la madrugada. Imaginando que cada coma era un roce. Una vez. En un viaje a Madrid para una conferencia. Compartimos habitación por ahorro de gastos. Él roncaba suavemente. Su pecho subiendo y bajando bajo la sábana fina del hotel. Me quedé despierto. Contando sus respiraciones. Debatiéndome entre tocarlo y huir. Al amanecer. Fingí dormir cuando entró en la ducha. El vapor se colaba por la rendija de la puerta. Y yo cerré los ojos. Rezando por un milagro que no llegó. De vuelta en Murcia. El levante soplaba fuerte. Trayendo arena del desierto que se metía en las grietas de todo. Incluidas las nuestras. La presión crecía en capas invisibles. En el bufete. Los colegas chismorreaban, Christian es el perrito faldero de Héctor. Yo reía. Pero dolía como un latigazo. Mi hermana. Ahora en la uni. Me llamaba de vez en cuando vas a salir del armario con tu jefe. ¿Chris? Pareces un zombi. Le colgaba. Furioso. ¿Salir? ¿Para qué? En Murcia. El orgullo gay era una fiesta en junio. Pero el resto del año. Eras el maricón que no asciende. Héctor. Ajeno. Me ascendió a asistente senior. Te lo mereces. Dijo. Palmeándome el hombro. Su mano quemó a través de la camisa. Esa noche. En mi piso. Me emborraché con tinto de yecla y escribí una carta que nunca envié, te finjo amar porque el real me destruiría. La quemé en el fregadero. Viendo cómo las llamas lamían el papel como lenguas hambrientas. Pero el dolo se acumulaba. Él cancelaba planes a último minuto, lo siento. Christian. El caso de los hermanos Lorca me tiene atado.
Yo asentía, tragando la decepción como bilis. Una vez, doña Carmen me confesó, Héctor no es malo. Solo herido. Su padre lo abandonó joven. Y desde entonces, cierra puertas. Quería odiarlo por eso. Pero solo lo amaba más. Fingir se volvió rutina, sonrisas en las fotos de equipo. Toques casuales que me dejaban temblando. En las noches solitarias. Paseaba por el malecón. Mirando el río que se llevaba los secretos al mar. ¿Cuánto tiempo más? El reloj del ayuntamiento daba las horas. Y yo contaba mis mentiras. Entonces llegó el primer quiebre pequeño. Como una fisura en el azulejo. En una cena de Navidad del bufete. En el restaurante El Molino. Con jamón cortado fino y cava que picaba la garganta. Héctor bebió demasiado. Me arrastró a la terraza. Fumando un puro que olía a tabaco viejo y traición. Cristian. ¿Por qué sigues aquí? Podrías estar en Madrid. Con una vida real. Sus ojos, nublados por el alcohol, me perforaron. Porque tú eres mi vida real. Solté. Las palabras escapando como vino derramado. El río. Pero fue una risa hueca. Y me apretó el brazo hasta doler. No seas tonto. Somos profesionales. Volvió adentro. Dejándome con el frío de diciembre calándome los huesos. Esa noche. En casa. Vomité no solo el exceso, sino la verdad a medias que había escupido. La densa acumulación de silencios empezó a enrarecer el aire. En el despacho, yo evitaba sus ojos. Pero él parecía notarlo. Lanzándome miradas que duraban un segundo de más. Cristian. ¿Estás bien? Pareces distante. Mentí con una sonrisa, solo el estrés. Pero el estrés era él. Su presencia como un imán que me atraía al abismo. ¿Fuera? Murcia bullía con su rutina, vendedores de limones en el mercado de Verónicas. Procesiones de Semana Santa que recordaban sacrificios que yo conocía bien. Mi cuerpo gritaba por alivio, una noche. En una app. Chateé con un chico de Cartagena. Quedamos en un motel cutre en el polígono industrial. Fue rápido. Mecánico. Pero al salir, el vacío me golpeó como el viento del sureste. ¿Esto era vivir? Fingir con Héctor. Follar con extraños. Y volver a mi rutina de agendas y cafés. Doña Carmen lo vio venir. Me invitó a almorzar un domingo. Arroz con conejo que cocinó con manos temblorosas. Héctor te aprecia. Pero no sabe cómo decirlo. Dale tiempo. Tiempo. La palabra me revolvía el estómago. ¿Cuánto tiempo más para fingir que no lo amaba? ¿Que no soñaba con romper su armadura? Le conté una versión edulcorada. Omitiendo lo gay. Lo desesperado. Ella me abrazó. Oliendo a lavanda y a casa que nunca tuve. Eres familia. Cristian. Lágrimas picaron. Pero las contuve. Familia. En Murcia. La familia es sangre o nada. Y yo era el nada. El bufete se volvió un campo minado. Un caso nuevo, defensa de un chico trans expulsado de su herencia familiar. Héctor lo tomó con frialdad profesional. Pero yo ardía por dentro. ¿Es injusto? Le dije en el coche camino a la audiencia en el juzgado de Los Olmos.
Él giró el volante con fuerza, la justicia no es justa. Christian. ¿Es lógica? ¿Lógica? Mi amor por él no lo era un caos de hormonas y anhelos. Esa noche. Solo en mi piso. Me masturbé furioso. Imaginándolo sobre mí. Susurrando mentiras. Al día siguiente. Él me pidió que revisara testigos hasta medianoche. ¿Cuándo terminamos? Exhaustos. Me ofreció un cigarro en el balcón del despacho. Con vistas al casco antiguo iluminado. Gracias por quedarte. Murmuró. Nuestros hombros se rozaron. Y el mundo se detuvo. Quise besarlo. Confesar. Pero el miedo me clavó la lengua. Fingí un bostezo y me fui. Dejando el humo como testigo. La represión se filtraba en sueños. Pesadillas donde él me rechazaba en público. O peor. Donde yo lo traicionaba por salvar mi pellejo. Despertaba sudado. Con el corazón martilleando como el tambor de una procesión. En el trabajo. Errores tontos, un expediente mal archivado. Un café derramado en su mesa. Concéntrate. Christian. Espetaba él. Y cada palabra era un corte. Los colegas notaban la tensión, una secretaria. Lola. Me arrinconó en la fotocopiadora, ¿qué pasa con el jefe? Os veo raros. Mentí. Culpando al calor. Pero el calor era interno. Un fuego que lamía mis bordes. Un viernes. El punto de no retorno sutil. Después de ganar el caso del chico trans, Héctor brilló en la sala. Desmontando argumentos con bisturí verbal. Celebramos en el chamizo. Con tapas de migas y vino de Jumilla. Él estaba eufórico. Tocándome el brazo más de lo usual. Eres mi talismán. Dijo. Y su aliento cálido contra mi oreja me erizó la piel. Caminamos de vuelta. Las calles empedradas de Murcia brillando bajo las farolas. En un callejón cerca de la plaza de Santo Domingo. Se detuvo. Christian. Hay algo que debo decirte. Mi pulso se aceleró. ¿Era el momento? Confesaría su propio secreto. ¿Enterrado bajo capas de profesionalismo? Pero un grupo de borrachos pasó gritando. Rompiendo el hechizo. Olvídalo. Murmuró. Y seguimos caminando. Esa noche. En cama. Lloré por primera vez en años. Fingir me estaba matando. Pedazo a pedazo. La olla a presión silbaba cada vez más alto. Yo me perdía en rutinas para no explotar, gimnasio al amanecer en el río. Donde el agua reflejaba mi rostro cansado, tardes en la librería de la trapería. Hojeando novelas de Almudena Grandes que hablaban de pasiones reprimidas. Héctor. Meanwhile. Se cerraba más, cancelaba almuerzos. Respondía con monosílabos. ¿Lo había imaginado todo? ¿O era su propia máscara resquebrajándose? Doña Carmen me llamó, ven. Hijo. Héctor anda raro. Como poseído. Fui. Y mientras comíamos gazpacho frío. Ella soltó, a veces. El amor es como el mar menor, hermoso. Pero tóxico si no lo cuidas. Sus palabras me helaron. ¿Sabía? No. Solo intuía. Pero me dio valor para un paso pequeño, al día siguiente. ¿En el despacho? Le dije, Héctor.
Hablemos. ¿De verdad? Él levantó la vista de sus papeles. Ojos como acero. Ahora no. Christian. Tenemos el caso de los viñedos en Bullas. Rechazado de nuevo. El silencio que siguió fue ensordecedor. Un vacío que succionaba mi alma. Y entonces, el destino intervino con su guadaña Roma. Un viaje a Madrid por un congreso de derecho penal. Vamos juntos, dijo él. Y mi corazón dio un vuelco. El AVE nos llevó en 3 horas de confidencias a medias, charlas sobre fútbol, él. Fan del Real Murcia. Anécdotas de juicios locos. En el hotel. Habitaciones separadas. Pero cenamos en un mesón castizo. Cochinillo crujiente y vino Rioja que aflojaba lenguas. Christian. ¿Alguna vez has fingido ser alguien que no eres? Preguntó de repente. Girando su copa. Mi boca se secó. Todos los días. Respondí. Voz ronca. Él asintió. Mirando al vacío. Yo también. El momento cargado. Eléctrico. Pero el camarero interrumpió con la cuenta. De vuelta. En el taxi al aeropuerto para el regreso. La lluvia martilleaba el cristal como acusaciones. Héctor. Empecé. Pero él me cortó, espera. Hay algo en el coche que quiero mostrarte. Sacó una carpeta vieja. Amarillenta. Mi divorcio final. La última mentira que conté. Lágrimas en sus ojos. Por primera vez. Yo lo abracé. Torpe. Y él no se apartó. Ese abrazo. Breve como un suspiro. Fue el pico antes del abismo. De regreso a Murcia. El AVE llegó tarde. Y optamos por alquilar un coche para la última hora, la autovía A30. Serpenteando entre olivos plateados bajo la luna. Él conducía. Yo de copiloto. La carpeta en mi regazo como un talismán. Hablamos poco. Pero el aire vibraba con lo no dicho. Christian. Lo que dijiste anoche. Sobre fingir. Su voz era un hilo. Yo también finjo. Con todos. Mi corazón latió fuerte. ¿Gay? ¿Bi? ¿Enamorado? Abrí la boca para confesar. Pero un faro cegador apareció en el retrovisor. Un camión. Zigzagueando. Embistió por detrás. El impacto fue un trueno, metal retorciéndose. Cristales estallando como promesas rotas. Rodamos. El mundo girando en un vórtice de oscuridad y dolor. Grité su nombre mientras la sangre tibia me empapaba la camisa. Todo se volvió negro. Y en ese vacío. Supe que el accidente no era casual, el conductor. ¿Ebrio? ¿Pero y si era karma por nuestras mentiras? Desperté en el Hospital Virgen de la Arrixaca. Con tubos en los brazos y un zumbido en los oídos como el lamento del viento en las sierras. 3 costillas rotas. Un pulmón magullado. Pero vivo. ¿Héctor? Héctor estaba en la UCI. Coma inducido. Su rostro vendado como un Cristo de la Semana Santa. Doña Carmen velaba a su lado. Rezando avemarías que rebotaban en las paredes blancas. Christian. Hijo. Gracias a Dios. Sollozó al verme. Pero yo no sentía alivio, sentía pánico.
El accidente había revelado todo, en mi móvil. Incautado por la policía. Mensajes a mi OCUP de Cartagena. Fotos mías en Pride que había borrado mal. Y en el de Héctor. Dios. En el suyo, correos a un terapeuta en Valencia. Hablando de mi atracción no resuelta por mi asistente. La policía lo mencionó de pasada. Investigando el choque, el camionero. Un excliente resentido de Héctor. Que había bebido por venganza. Pero para mí. Fue el fin del velo. Los días en el hospital fueron un purgatorio de visitas y susurros. Mi hermana vino de Orihuela. Me abrazó fuerte, Chris. Sal de esto. Ama de verdad o no ames. Lola del bufete trajo flores de la Plaza de las Flores. Chismes del trabajo, el jefe te salvó. Te sacó del coche antes de que explotara. Pero yo no quería heroísmo, quería respuestas. Cuando Héctor despertó. Una semana después. Su primera palabra fue mi nombre. Lo visité esa noche. Cojeando por el pasillo iluminado con luces fluorescentes que olían a desinfectante y arrepentimiento. Él yacía pálido. Tubos serpenteando. Pero sus ojos grises me encontraron. Christian. Lo vi todo. Tu móvil. ¿Los mensajes? Su voz era un graznido. Yo me senté. El corazón en la garganta. ¿Y tú? ¿Tus correos? Fingíamos los dos. Silencio. Pesado como la arena del desierto. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Te quería de verdad. Pero el miedo. Mi padre me llamó maricón antes de irse. Lo enterré todo. Confesión cruda. Como un bisturí abriendo heridas. Yo lloré también. Por los 3 años perdidos. Por las noches fingiendo. Yo también te amaba. No fingí eso. Nos tomamos las manos. Frágiles. Bajo las sábanas almidonadas. Pero el alivio era amargo, el camionero había muerto en el choque. Su familia demandaba a Héctor por negligencia emocional en el juicio pasado. El karma. Doble cara. El alta llegó como una tregua falsa. Murcia me recibió con su sol implacable. Pero ahora las calles parecían acusadoras, el puente sobre el Segura. Donde soñé besos, el despacho. Ahora con un interino en mi puesto. Héctor se recuperaba lento. Cojeando como yo. Vendado en alma y hueso. Volvimos al trabajo a medias. Pero el aire había cambiado. Reuniones tensas. Toques que duraban. Miradas que prometían. Una noche. En su piso en el barrio del Carmen, paredes encaladas. Libros de derecho apilados como fortalezas. Cocinamos paella con conejo y azafrán que tiñó todo de oro. No más fingen. Dijo él. Sirviendo vino. Yo asentí. Pero el miedo persistía, ¿y si el bufete lo descubría? ¿Y si mi familia? Que me ignoraba. ¿Lo usaba en mi contra? Cenamos en silencio. El vapor subiendo como fantasmas. Después. En su cama. Nos tocamos por primera vez sin mentiras, piel contra piel. Jadeos que ahogaban 3 años de silencio. Fue tierno. Urgente. Como lamer una herida abierta. Pero al amanecer. Con su cabeza en mi pecho. Susurró, esto nos destruirá. Y supe que tenía razón.
La demanda del camionero explotó como una granada. ¿La viuda? Una mujer de Cieza con ojos enrojecidos. Acusaba a Héctor de haberla ignorado en su divorcio, empujando a su marido al alcohol. Juicio en el Palacio de Justicia. Con flashes de prensa local que olían a escándalo. Yo testifiqué, defendiendo su integridad. Pero las miradas del jurado me desnudaban, el asistente personal. Tan cercano. Héctor perdió el caso. Una multa que lo dejó en números rojos. Y peor. La reputación hecha trizas. Se acabó el bufete. Murmuró una noche, fumando en el balcón con vistas a la huerta. Yo lo abracé por detrás. Mi barbilla en su hombro. Empezamos de cero. Juntos. Pero el precio era alto, doña Carmen. Al enterarse de nuestro secreto por un indiscreto. Lloró no de rabia, sino de alivio. Sabía que erais almas gemelas, dijo, abrazándonos en su cocina. Mi familia. En cambio, cortó el hilo, un mensaje de mi padre, no vengas más. Eres lo que siempre fuiste. Dolía. Pero era liberación. Héctor pagó caro, insomnio que lo hacía tambalearse en audiencias. Botellas de whisky escondidas en cajones. Yo lo cuidaba, fingiendo fuerza. Pero por dentro me rompía. Una pelea estalló una madrugada, ¿tú me arrastraste a esto?, gritó él, lanzando un vaso contra la pared. Fingiste saberlo todo. Huí al río, caminando descalzo por el malecón. El agua lamiendo mis pies como lenguas frías. Al volver, lo encontré acurrucado, sollozando, perdóname. Te amo. Pero soy un cobarde. Nos reconciliamos en el suelo. Cuerpos enredados. Lágrimas saladas mezclándose con besos. El pago no era solo suyo, yo perdí amigos del bar. Miradas en el mercado. Pero en esa ruina hallamos verdad, caminatas por el jardín de Florida Blanca al atardecer. Manos entrelazadas en sombras, cenas donde hablábamos de miedos. No de casos. La curación fue lenta. Como el Segura tallando su cauce. Héctor abrió un pequeño despacho en Espinardo. Enfocado en derechos LGTB, irónico. El que lo había negado. Yo lo seguí. Ascendiendo a socio. No por lástima, sino por mérito. Doña Carmen se convirtió en nuestra madrina. Horneando magdalenas para clientes nerviosos. Mi hermana visitaba, trayendo a su novio y risas que llenaban huecos. Pero las cicatrices quedaban, noches donde Héctor se despertaba gritando por el choque. Y yo lo mecía como a un niño. Sobrevivimos, le decía. Y era verdad. Meses después. En la feria de Murcia. Bajo guirnaldas de luces y el olor a nazareno frito. Bailamos en una caseta. Él. Con muleta aún. Yo guiándolo torpe. Míranos. Río. Dos impostores hechos reales. El mundo giraba. Pero por primera vez. No fingíamos. Caminamos a casa. El río susurrando secretos al mar. Y supe que el amor no era perfecto, sino persistente. Como el olivo que resiste el levante. ¿Y si el accidente no hubiera pasado? Seguiríamos fingiendo. ¿Dos sombras en un despacho murciano? Tal vez. Pero ahora.
Con su mano en la mía. Miro el amanecer sobre la huerta y pienso, la verdad quema. Pero ilumina. Y en Murcia. Donde el sol no perdona mentiras. Eso basta. El peso de esas palabras, somos profesionales, me aplastó como una losa durante semanas. Murcia. Con su mezcla de olores a jazmín y escape de autobuses. Se volvió un laberinto donde cada esquina guardaba un eco de esa noche. En el despacho. Fingía normalidad, archivaba documentos con manos que temblaban. Contestaba llamadas con voz neutra. Héctor. Impasible. Dictaba órdenes como si nada hubiera pasado. Pero yo lo veía, las pausas en sus gestos. El modo en que su bolígrafo se detenía sobre el papel cuando yo entraba en la oficina. ¿Lo había oído? ¿O era mi paranoia? ¿Alimentada por el insomnio que me dejaba los ojos como pozos? La rutina se endureció. Mañanas en el juzgado de la calle Puerta de la Justicia, donde el eco de los martillos Gabel resonaba como veredictos contra mí. Un caso de custodia, una madre lésbica luchando por sus hijos contra un exmarido homófobo. Héctor la defendió con maestría, desgranando leyes como perlas. Pero yo. En la sombra. Ardía. ¿Cómo podía ser tan brillante en la defensa de otros y tan ciego a su propio abismo? Después. En el coche, un Seat León gris que olía a su colonia. Le dije, fue un gran trabajo. Él gruñó un gracias. Sin mirarme. El silencio se estiró hasta el semáforo en la Alameda, donde vendedores ambulantes ofrecían gafas de sol baratas. Quise romperlo. Confesar que su indiferencia me mataba. Pero tragué saliva y cambié de tema, el atasco por las obras del tranvía. En casa. El aislamiento me devoraba. Mi piso en Santa Eulalia era un cubículo con paredes finas, donde oía a los vecinos discutiendo sobre facturas de luz. Me tumbaba en la cama individual, mirando el techo agrietado, reproduciendo la cena en bucle. Su risa, su roce. ¿Había sido real? Mandé un mensaje a un viejo amigo de la facultad. Ahora en Barcelona, echo de menos la libertad. Respondió con un emoji de corazón arcoíris. Pero no ayudó. En cambio, me uní a un grupo de chat anónimo de gays murcianos, donde confesiones fluían como vino barato. Mi jefe me pone. Pero es hetero. Escribí. Respuestas, corre. Finge menos. Sufrirás. Borre la app al amanecer. Jurando silencio. Pero el silencio era veneno lento. En el bufete. Lola me pinchaba, Cristian. Estás más tieso que un palo de escoba. ¿Problemas con el novio? Mentí con una carcajada, que novio ni que nada. Ella rodó los ojos. Pero su compasión me dolió más. Héctor. Meanwhile. Se enterraba en trabajo, reuniones hasta tarde con clientes de las pedanías. Viajes relámpago a Lorca por disputas agrarias. Yo lo acompañaba. Cargando maletines. Fingiendo que el roce de su brazo era casual. Una vez. En un hostal de Yecla. Con colchones que crujían como huesos viejos. Compartimos habitación por error de reserva. Él se duchó primero, saliendo con una toalla baja en las caderas. Gotas resbalando por su pecho definido por horas en el gimnasio del río. Tu turno, dijo, pasándome la toalla. Nuestros dedos se enredaron un segundo. Y el aire se cargó. Me encerré en el baño.
Apoyado en el lavabo. Masturbándome rápido y sucio. Odiándome después. La familia biológica era otro frente. Mi hermana, Ana, vino de visita un sábado. Trayendo empanadas de la abuela. Sentados en mi cocina minúscula. Con el ventilador zumbando como un mosquito gigante. Me sonsacó, ¿qué te pasa? ¿Chris? Pareces un fantasma. Le conté lo del trabajo. Omitiendo a Héctor. Es él. ¿Verdad? Ese abogado que mencionas siempre. Sus ojos. Verdes como los míos. Me taladraron. No finjas conmigo. Sé lo que es esconderse. Ana había salido del armario en la uni. Ahora con una novia estable. Envidio su valentía. Pero mi respuesta fue un encogimiento de hombros, es complicado. Ella suspiró. Apretándome la mano. La complicación te come vivo. ¿Se fue? Dejándome con las empanadas frías y un nudo en la garganta. El dolo se manifestaba en detalles, olvidos. Como dejar su agenda en el coche bajo el sol. Páginas chamuscadas, o respuestas secas a sus mails. Cargadas de errores tipográficos. Él lo notaba. Frunciendo el ceño en las reuniones, Christian. ¿Estás distraído? Solo cansado. Mentía. Pero el cansancio era emocional. Un desgaste que me dejaba hueco. Paseos nocturnos por el paseo del malecón se volvieron ritual, el segura negro como tinta. Reflejando luces de bares donde parejas reían. Me sentaba en un banco. Fumando un ducados. Imaginando a Héctor a mi lado. Confesando. Una noche. Un chico se acercó, moreno. Sonrisa fácil. Hola. Solo. Lo rechacé con educación. Pero su número en mi móvil fue tentación. Lo borré antes de dormir. Doña Carmen era el bálsamo inesperado. Héctor me mandaba a su casa en Alcantarilla por asuntos familiares, llevarle medicinas. Acompañarla al mercado. Ella. Con su delantal floreado y manos callosas de años cosiendo. Me trataba como a un yerno. Cuéntame de ti. Christian. ¿Tienes a alguien? Su mirada era pura. Y yo desviaba, el trabajo me tiene ocupado. Pero un domingo. Mientras pelábamos alcachofas para un guiso. Soltó, Héctor es como su padre, duro por fuera. Blando por dentro. Dale tiempo. Pero no te quedes esperando eternamente. Lágrimas picaron, ella me secó la mejilla con el delantal. ¿Llora? Hijo. Es sano. Lloré por primera vez en su cocina. Por el amor no dicho. Por la familia que fingía tener. De vuelta al despacho. La tensión escaló. Un caso urgente, fraude en una cooperativa de uvas en el Alto Guadalentín. Horas extras. Cafés fríos. Héctor gritando por teléfono a testigos evasivos. En un break. En la salita con vistas a la Torre de la Merced. Me derrumbé, ¿no puedo más con esto? Él levantó la vista. Sorprendido. ¿Con qué? Con fingir que todo está bien. Silencio. Su mano en mi hombro. Cálida. Yo tampoco. El momento se estiró. Cargado. Pero sonó el teléfono. Se apartó. Y yo me odié por no empujar.
La represión culminó en una crisis. Una noche de tormenta, el levante azotando con ráfagas que ululaban como almas. Terminé solo en el despacho. Truenos iluminaban pilas de papeles. Y yo, ebrio de agotamiento, escribí en un post-it: te amo. Cabrón. Lo pegué en su monitor y me fui, arrepintiéndome en el taxi. Al día siguiente. Él no dijo nada. Pero el post-it había desaparecido. ¿Lo vio? Su mirada durante la mañana fue diferente, no fría, sino inquisitiva. Christian. Cena esta noche. Hablemos. Mi pulso se disparó. ¿El fin de la farsa? La cena fue en Casa Casta. Un rincón íntimo en la Plaza de las Flores. Con velas parpadeando y aroma a caracoles al ajillo. Pedimos vino de la casa. Tinto robusto que calentaba la sangre. Hablamos de banalidades, el calor. El equipo de fútbol perdiendo. Luego. Él carraspeó, sobre anoche. El post-it. Mi mundo se detuvo. Héctor. Yo. Me cortó: no finjas más. Sé lo que sientes. Y yo. Joder. Yo también. Confesión. Besos en el callejón después. Urgentes. Con sabor a vino y riesgo. Pero al separarnos. Sus ojos se nublaron: esto nos arruinará. Y tenía razón, el idilio duró semanas. Robado en sombras. Hasta que el accidente lo destrozó todo. El viaje a Madrid fue el catalizador que nadie vio venir. Salimos un lunes de resaca. El ave zumbando como un enjambre de abejas furiosas. Héctor. Con maletín de cuero gastado. Charlaba de tonterías para romper el hielo post-cena. Christian. ¿Recuerdas el juicio del gitano en 2022? Ese cabrón nos tuvo sudando. Reí. Pero por dentro bullía. Desde el beso. Todo había cambiado: roces en el ascensor del bufete. Mensajes codificados: reunión a las 8 significaba mi piso. Pero Murcia no perdonaba: un compañero nos pilló en un abrazo amigable en la fotocopiadora. Y las miradas se volvieron cuchillos. En la capital. El Congreso era un hervidero de togas y egos en el Palacio de Congresos. Ponencias sobre reformas penales. Networking con abogados madrileños que olían a colonia, cara y ambición. Héctor brillaba. Debatiendo con un fiscal de la Audiencia Nacional. Su voz resonando como un trueno controlado. Yo. En la sombra. Tomaba notas. Pero mi mente divagaba: imaginaba arrastrarlo a la habitación. Desabrochar su camisa bajo las sábanas del hotel. Durante un coffee break. En el jardín interior con fuentes borboteando. Me susurró al oído: esta noche. Nada de fingir. Mi piel se erizó, asentí. Disimulando con un sorbo de café. La conferencia se estiró hasta tarde. Pero escapamos temprano. Cena en un tabernero de la Latina, callos a la madrileña. Que picaban como nuestros secretos. Y vino que aflojaba lenguas. Christian. ¿Por qué yo? Preguntó de repente. Girando su tenedor. Porque eres el único que me ve. Aunque finjas no hacerlo. Sus ojos se suavizaron. ¿Y bajo la mesa? Su pie rozó el mío. De vuelta al hotel. El ascensor fue un infierno, puertas cerrándose. Su aliento en mi cuello. En la habitación,
Una doble por error. Nos desvestimos con prisa. Cuerpos chocando como olas en el Segura. Fue sexo crudo. Desesperado, mordiscos en hombros. Uñas clavándose en espaldas. Gemidos ahogados en almohadas. Te quiero. Jadeó él al clímax. Y yo creí en milagros. Pero el amanecer trajo resaca emocional. Desayuno en la cafetería del lobby. Con cruasanes que se deshacían como promesas. Vuelve a Murcia conmigo. Dije. Tomándole la mano bajo la mesa. Él retiró la suya. Mirando por la ventana a la castellana bullendo. No es tan simple. El bufete. Mi reputación. El nudo volvió. Discutimos en susurros, yo acusándolo de cobardía. Él de ingenuidad. En Madrid somos libres. Pero en Murcia. Un escándalo nos hunde. Salimos en tensión. El ave de regreso un ataúd rodante. La autovía A30 era un cordón umbilical traicionero, rectas infinitas flanqueadas por pinos y olivos que susurraban bajo el viento. Héctor conducía. Yo con la carpeta en el regazo, esa reliquia de su divorcio. Que había sacado en un arrebato de confianza. Muéstramela. Pedí. Él dudó. Pero cedió. Páginas amarillentas detallaban mentiras, infidelidades fingidas para acelerar el proceso. Un matrimonio que nunca fue por amor, sino por presión familiar. Era hetero en papel. Murmuró. Ojos fijos en la carretera. Pero tú. Tú me haces cuestionarlo todo. Mi corazón latió fuerte, alcé la mano para tocar su mejilla. Pero el rugido del motor ahogó mis palabras. Entonces. ¿El faro? Un camión Mercedes. Tambaleante. Invadiendo el carril. Héctor pisó freno. Pero fue tarde, el impacto lateral. Un crunch de metal que reverberó en mis huesos. Volamos. El coche girando en un ballet mortal. Cristales volando como confeti letal. Grité, Héctor. Sangre en mi boca. Visión nublándose. Lo último, su mano buscando la mía en la oscuridad. Un lo siento ahogado. Luego. Nada. El hospital fue un limbo blanco. Desperté con pitidos de máquinas. Dolor lancinante en el costado. Una enfermera inyectándome morfina que nublaba los bordes. ¿Estás vivo? ¿Milagro? Dijo. Pregunté por él, coma. Cirugía de emergencia. Pronóstico reservado. Doña Carmen llegó horas después. Rostro surcado como el guadalentín seco. Mi niño. Sollozó. Abrazándome pese a los tubos. La policía vino, el camionero. Un tal Pedro López. Es marido en un divorcio que Héctor había manejado. Bebía por rencor. Explicaron. El choque fue intencional. Mi estómago se revolvió, no accidente. Sino venganza. En la UCI. Velé a Héctor a través de un cristal. Su cuerpo tuberculado como un santo mártir. Mi móvil. Recuperado. Era una bomba, mensajes a mi ocupes puestos en la investigación rutinaria. Relación extramatrimonial. Anotaron los agentes. Pero para mí fue desnudez total. Y el suyo, emails a un psicólogo. Confusiones sexuales con mi asistente. La verdad al aire. Cruda como el sol murciano.
Días de vigilia, Ana voló desde Orihuela. Me trajo libros de autoayuda que ignoré. Chris. Usa esto para salir del closet de una vez. Lágrimas, ya salí. En pedazos. Lola mandó frutas del mercado. Notas, el bufete es un caos sin vosotros. Pero el caos era interno, ¿y si él no despertaba? ¿Y si lo hacía? ¿Sabiendo todo? Noches de insomnio. Morfina filtrándose en sueños donde el camión nos perseguía eternamente. Héctor abrió los ojos el día 7. Un jueves de levante que azotaba las ventanas. Christian. Croó. Y el mundo se inclinó. Lo visité esa tarde. Cojeando con muletas. El pasillo un túnel de fluorescences. Su mano en la mía. Fría pero real. Vi tu móvil. Los mensajes. ¿Eres gay? Asentí. Voz rota, ¿y tú? Tus emails. Fingíamos solos. Risa amarga, juntos. ¿Querrás decir? Confesiones fluyeron, su infancia en un pueblo de La Mancha. Padre gritando maricón, antes de evaporarse, sus matrimonios. Escudos contra el pánico. Te deseaba desde el primer día. Pero el miedo. Yo lloré por mis mentiras. Mi familia expulsora. Los años perdidos. Te amaba de verdad. El fingir era protección. Nos besamos. Labios secos rozando. Un pacto sellado en lágrimas. Pero el turning point no era solo revelación, era abismo. La demanda de la viuda López llegó esa noche, negligencia que llevó al suicidio de mi esposo. Héctor. Aún en cama. Palideció, me culpan de su muerte. Yo lo abracé. Pero el coma emocional lo golpeó, silencio días. Negándose a comer. Todo por mi culpa. Murmuraba. Yo. Descargado pero roto. Enfrentaba mi propio espejo, ¿valía la pena este amor si nos destruía? La recuperación fue un campo de minas emocionales. Alta para mí primero. Murcia recibiéndome con un sol que quemaba como juicio. Caminé cojeando por la Gran Vía. El bastón clicando contra aceras irregulares. Vecinos mirándome con curiosidad morbosa, el asistente del accidente. Mi piso olía a cerrado. Polvo en los libros de derecho que no abrí en meses. Ana se instaló temporalmente. Cocinando potajes que sabía a infancia robada. Habla con él. Chris. No dejes que el miedo gane. Pero el miedo era un compañero fiel. Susurrando dudas, ¿y si Héctor se retractaba? Culpándome por provocarlo. El bufete era un hervidero. El interino. Un niñato de Valencia con acento chillón. Había revuelto todo, expedientes perdidos. Clientes furiosos. Lola me recibió con un abrazo huesudo, ¿estás vivo? Pero el jefe. Cuando despierte. Será guerra. Volví a medias. Organizando caos. Pero las miradas decían, el favorito regresa. Héctor salió una semana después. Demacrado. Con cicatrices frescas en la frente como mapas de batallas perdidas. Lo recogí en el hospital. Su mano temblorosa en la mía durante el trayecto a su piso en el Carmen. ¿Casa? Murmuró. Y sonó a oración. Los primeros días fueron tiernos frágiles. Yo cocinaba, ensaladas de tomate con mozzarella. Simples pero sanas. Lo ayudaba a ducharse.
Esponja resbalando por su espalda marcada por moretones. Gracias. Decía. Voz ronca. Pero sus ojos evitaban los míos. El sexo esperó, toques suaves. Besos que sanaban más que herían. Hablábamos horas. En el sofá con vistas a patios de naranjos, de miedos infantiles. De la presión de ser hombres de verdad en familias machistas. Mi padre me pegaba por llorar. Confesó una noche. Fumando en el balcón pese a la tos. El tuyo te echó por ser tú. Lágrimas compartidas. Un lazo forjado en vulnerabilidad. Pero la demanda acechaba como sombra. Abogados rivales de Cartagena la impulsaban. Pintando a Héctor como el causante del derrumbe familiar. Reuniones en el nuevo despacho temporal, una salita alquilada en Espinardo. Donde él revisaba papeles con manos temblorosas. Perdí el caso por piedad. Cristian. Le di una prórroga al López. Y mira. Yo lo calmaba, fue venganza. No culpa tuya. Pero el estrés lo carcomía, pesadillas donde el camión lo aplastaba. Despertando sudado y gritando. Yo lo mecía. Susurrando, estoy aquí. Pero por dentro temía, ¿y si esto lo rompía para siempre? Nuestra relación floreció en grietas. Paseos cortos por el jardín de la Flori, bancos bajo ficus centenarios. Patos en el estanque graznando como chismes. Manos entrelazadas cuando nadie miraba. Besos robados en callejones perfumados a jazmín. Eres mi salvación. Me dijo una tarde. Viento del poniente revolviendo su pelo. Hicimos el amor lento. Explorando cuerpos heridos, sus dedos trazando mis costillas rotillas. Mis labios en su cicatriz. No más mentiras. Juramos. Pieles pegajosas en sábanas revueltas. Doña Carmen fue pilar. Nos visitaba con ollas de migas ruleras. Ojos brillando de secreto compartido. Sabía que erais especiales. Confesó una comida. Sirviendo vino de bullas. Desde que te vi pelar patatas. Cristian. Rimos. Pero su abrazo a Héctor, mi niño. No te escondas más, lo quebró. Lloró en su hombro. Un hombre de 38 reducido a niño. Ella me guiñó, cuídalo. Y lo hice. Pero el precio subía. El clímax se gestó en el juicio. Palacio de Justicia. Sala 3. Aire viciado de sudor y perfume barato. La viuda López. Vestida de negro como viuda eterna. Testificó con voz quebrada, mi Pedro se volvió loco por culpa de ese abogado frío. Le quitó todo, casa. Hijos. ¿Dignidad? Héctor. En el banquillo. Palideció, yo. A su lado como testigo moral. Apreté su rodilla bajo la mesa. Su abogado. Un colega de confianza. Contraatacó, el señor Ruiz actuó con ética. El alcoholismo del señor López era previo. Pero el jurado. Caras de funcionarios hastiados. Parecía inclinado. Mi turno llegó al mediodía. Juré sobre la Biblia, irónico. Para un descreído. Y subí al estrado con piernas de gelatina. Héctor Ruiz es el mejor hombre que conozco. Empecé. Voz firme pese al nudo. No frío, justo. En ese divorcio. Aconsejó conciliación. No destrucción. El rencor de López lo llevó al volante. No la justicia.
Miradas escrutadoras, la viuda sollozó. Pero yo seguí, conozco su dolor. Perdí familia por ser quien soy. Gay. En un mundo que finge tolerancia. Héctor me enseñó a no fingir. Silencio sepulcral. Miré a Héctor, ojos húmedos. Orgullo mezclado con terror. Bajé. Corazón martilleando, había salido del closet en corte. Ante extraños y flashes de la verdad. El veredicto, absuelto. Pero con costas compartidas. Salimos al sol cegador. Héctor abrazándome en la plaza, lo hiciste. Por nosotros. Beso público. Breve pero valiente, un periodista lo capturó. Y al día siguiente. Titulares, abogado murciano y su pareja. Héroes del juicio del rencor. Escándalo. El bufete explotó, renuncias. Clientes huyendo. Maricones en la junta. Gritó un socio viejo. Perdimos todo, oficina. Reputación. Esa noche. Clímax en casa. Héctor. Ebrio de victoria y rabia. Gritó, te dije que nos destruiría. ¿Valió la pena? Yo. Herido. Respondí, sí. Porque ahora eres libre. Pelea feroz, platos rotos. Palabras como navajas. Cobarde. Le espeté. Víctima. Devolvió. Me fui. Puerta azotando. Caminando bajo lluvia repentina hasta el Segura. El agua me empapó. Lágrimas mezclándose, grité al río, ¿por qué nos odian tanto? Horas después. Volví, él. Acurrucado en el suelo. Sollozando, no te vayas. ¿Te necesito? Nos abrazamos. Cuerpos temblando. Y en ese abismo. El clímax, no más sacrificios. Vivamos. Joder. Besos salados. Sexo reconciliador. Lento y profundo. Sellando la fractura. El aftermath fue un renacer en ruinas. Murcia. Chismosa como un pueblo grande. Bullía con rumores, el abogado gay y su chico. ¿Sabíais? Amigos se distanciaron, cenas canceladas. Lo siento. ¿Imprevistos? Pero otros emergieron, un grupo LGTB de la uni nos invitó a charlas. Caras jóvenes brillando de empatía. Héctor. Marcado. Vendió el SEAT destrozado y compró un viejo Renault. Símbolo de humildad. Empezamos pequeño. Dijo. Abriendo un despacho freelance en un local de la Vega Baja, paredes desnudas. Una mesa compartida. Pero nuestro. La sanación dolía. Terapia conjunta en Valencia. Tren semanal que nos unía más, expresad vuestras cargas. Pedí a la psicóloga. Una mujer de 50 con gafas gruesas. Héctor confesaba, me aterra perderlo todo de nuevo. Yo, me aterra que finjas otra vez. Lágrimas. Abrazos en la sala minimalista. De vuelta. Aplicábamos, cenas sin móviles. Donde hablábamos de sueños, él. Escribir un libro sobre derechos queer, yo. Volver a la facultad por un máster. Doña Carmen nos mimaba, venid a misa. O al menos a comer. Su fe. Católica pero abierta. Nos anclaba, rezaba por dos almas valientes. El precio para los otros fue visible.
La viuda López, harta de juicios, se mudó a Alicante. Pero su hijo mayor nos escribió: gracias por contar la verdad. Papá era el monstruo. Redención a medias. El bufete original colapsó, el socio homófobo. Ironía. Demandado por acoso laboral. Nosotros ganamos casos pequeños, adopciones para parejas del mismo sexo. Testamentos inclusivos. Clientes nuevos. Tímidos al principio, es seguro con vosotros. Pero quedándose por nuestra honestidad cruda. Noches duras persistían. Héctor recaía en whisky. Botellas escondidas que encontraba al limpiar. Solo para dormir. Justificaba. Discusiones, no soy tu niñera. Pero aprendíamos, pausas. Hablemos sin gritar. Mi familia biológica era muro, Ana mediaba. Dad una oportunidad. Pero padre colgaba. Eres mi vergüenza. Dolía. Pero liberaba, elegí mi familia elegida. Un hito, PRI de Murcia. Junio ardiente. Desfile por la trapería. Banderas arcoíris ondeando como alas. Héctor. Nervioso. Con camiseta amor sin etiquetas. Caminó a mi lado. Multitudes vitoreando. Sudor y glitter. Un beso nuestro aplaudido. ¿Mira esto? Río. Lágrimas en ojos. Esa noche. En casa. Hicimos el amor con ventanas abiertas. Ciudad respirando con nosotros. Curación no era ausencia de dolor, sino su transformación, de veneno a fuerza. Avanzamos. Él publicó artículos en La Opinión, del closet al juzgado. Firmados a dúo. Yo empecé el máster. Noches estudiando con su cabeza en mi regazo. Viajes cortos, fin de semana en Cartagena. Playa desierta donde nadamos desnudos. Olas lamiendo miedos. Te amo. Repetíamos. No como juramento, sino verdad cotidiana. Pero el trauma acechaba. Aniversario del accidente, autovía vacía. Paramos en el arcén marcado con flores secas. Lágrimas, casi te pierdo. Abrazos contra el viento. Un nunca más fingir renovado. Doña Carmen organizó una cena, por los supervivientes. Brindamos con cava. Su bendición tácita. La curación se asentó en rutinas, mañanas de café en la Plaza de las Flores. Tardes en el río pescando silencios. Héctor sonreía más. Arrugas de risa en vez de preocupación. Yo. Completo. No perfecto. El año cerró con otoño suave. Hojas de plataneros crujiendo bajo pies en el Alameda. Nuestro despacho prosperaba modesto, un cliente fiel. Una viuda queriendo legar a su nuera, un joven trans peleando por identidad. Héctor. Transformado. Defendía con pasión queer. Voz resonando en salas como himno. Yo. Socio pleno. Redactaba con pluma afilada por experiencia. Murcia nos acogió a regañadientes, miradas menos hostiles. Algún bravo en bares. La familia se reconfiguró. Ana trajo a su novia a cena, risas llenaron mi piso. Ahora nuestro, Héctor se mudó. Cajas de libros mezclándose con mis novelas. Doña Carmen. Abuela postiza. Horneaba para 4. Mi padre. Muro agrietado. Envió una carta, no lo entiendo.
Pero eres mi sangre. No perdón. Pero puerta entreabierta. La ignoré por ahora, elijo paz. Días ordinarios brillaban. Mañanas, él preparando tortilla. Yo besando su nuca somnolienta. Tardes, juicios donde nos miramos. Complicidad en guiños. Noches, cama compartida. Cuerpos enredados. Susurros de planes, un viaje a Andalucía. Quizás. Sexo evolucionó, de urgencia a intimidad. Explorando límites con ternura. Reflexiones venían en quietud. Paseos por el Monteagudo. Castillo ruinas testigo, valió el dolor. Sí. Porque nos forjó. Héctor escribía su libro. Capítulos sobre fingir para sobrevivir. Yo contribuía anécdotas. Mi voz en páginas. Un atardecer en el Mar Menor, agua salobre lamiendo pies. Él dijo, sin el choque. Seguiríamos ciegos. Asentí. Arena pegajosa, ahora vemos. Beso salado. Sol hundiéndose rojo como vino. La vida no es final feliz cinematográfico, es persistente. Discusiones por tonterías, ¿quién lava platos? Pero resueltas con risas. Miedos residuales, ¿y si nos dejan? Luchamos. Respondemos. En Nochevieja. Bajo fuegos en la plaza de Santo Domingo. Brindamos, por verdades reveladas. Multitudes rugiendo. Nosotros dos. Manos unidas. El año nuevo trajo casos grandes. Amor maduro. Hoy. Caminando por la huerta. Olivos centenarios susurrando. Me pregunto, ¿fingir o romper? Romper duele. Pero libera. Héctor aprieta mi mano, somos reales. Y en Murcia. Donde ríos llevan secretos al mar. Eso es suficiente. Una imagen perdura, dos siluetas contra olivos. Sol filtrándose. Amor no fingido. ¿Y tú? ¿Cuánto tiempo más fingirás?